Tere! Minu nimi on Emily Mai ja ma olen 9-aastane. Minu mõte on mitmenäoline scrunchi, ehk siis patsikum. See töötab nii, et kui sa tüdined ühest scrunchist ära, siis sa pöörad selle teist pidi või muudab sa väliskeskkonna toimel värbi. Probleem on selles, et inimesed toodavad liiga palju asju ja see reostab maailma. See on mõeldud neile, kes tüdinevad ruttu ühest ja samast scrunchist ära ja kes ei oska veel rahaga ringi käia. Eestis seda veel ei ole, aga mina teen. Minu visioon on see, et 3 aasta pärast on inimestel ainult 1 scrunchi, mitte 10, sest minu 1 scrunchil on mitu välimust. Aitäh! See on siis ümberpööratav scrunchi. Need on ka siin ümberpööratavad scrunchid. Ja see on lukuga ümberpööratav scrunchi, mille sa siis teed lahti. Ja siis pöörad sa teistpidi. See meie pakendi esimene proto ja see meie logo.